Ногаа аймаа. Чеже кургадып каан чем чиир. Бо белеткеп каан шупту ол хаптарның өртээ ол-дур, хаптарда фруктыларның. Вау! О! Бо картошкага дыка ынак мен. Чигирзиг картошка. Аянның. Арбузту кескеш, белеткеп каан. Үн хайындырар деп тур хээлим. А бо мээң ынак лотозум. Чүү-даа бар. Чоорту өөренип аар ыйнаан канчаар кылырын. Доорак сава сулуска белеткеп каан ногаа аймаа. Улуг улус дыка хөй. Улгады берген. Садыгланып турар. Вау. Мээң ынак угеримниң өртээ. Чогум ресторанга база шак ындыг. Чок тур аа. Ам бо балыкты боду белеткээр. Ам база бо ырлап турар аялга дээштиң мээң видеомну эрттирбейн баар эвес бе? Белеткеп каан суши. Бо белен чүгле алгаш чиир. Вау. Анаго. Балыктар чанындан ыравайн туруп бердим. Вау! Гёдза. Өртээн-даа көрбейн, чиксээш алып тур мен. Ийи шуут кайызын аптар чоор. О, кимчи база белен. Шампунь Цубаки. Мен бо ичикамиге ынак мен. Чыды дыка ээн. Цубаки чогум шенеп көрбээн мен. Цубакиден шенеп көөр чорду азы. Ичикамини оон. Ичиками чогум шынап дыка ээн. Чыды. Цубакини ап алгаш, о, бо ваннага. Дыка ээн. Норилер. Аңгы-аңгы. Уй. Маңгай норидзе. Савам ишти дола берди. Канчап чедирип аар чоор? Чонуп каан балык. Чаа, бөгүн бо хирези чедер ирги бе? Оруктар. Изюм. Мээң ынак чемим. Мочи. Одур хлеби. Тостерлер хлеб. Джем чаваар. Strawberry какао. Йо. Хоюг шай. Хоюг шайдан база ап алыр болза эки хевирлиг. Ябукита бленд. Дола берди-даа, канчап чедирер. Дагаа чуургазын ам өске хүн садып алыр ыйнаан. Бөгүн ынчаар оожум кызып, тырттырып турар-ла хевирлиг мен. Чүгээр бооран эрткен видеога бодаар. Вау! Ийе, мону алып ап-тыр. Уй! А, бо дыка эки. Үр болбас, үр хондурбас, дораан каш хонук ишти чиир ышкаш ийин. Январь 10-га чедир чогум. Ой. Кофелер. Мээң даайым кофеге ынак. Ам ол Япониядан дээн ышкаш кофези чогул. Чүү деп чораадын уттуптум. Эът. Эът аймаа. Ол бичии аш граммның орус акша-биле 300 хире акша-дыр. 300. Мооң өртээ 1500 хиреге. Чаа, ам ынак печеньелерим садып аайн бе? Сембе дээр, осембе. Мону база шенеп көөр-дүр. Ийе, че, ол-ла доозар-дыр. Доозар. Аяным.